Ie, chi siŵr o fod wedi synhwyro bod fi ddim ar glos ffarm yr wythnos hon. I wedi gwir weitha pell o unrhyw ffarm, gan y modi yma yng nghanol dinas Abertawe. Ond mae yna gysylltiad amaethyddol oherwydd mae yna un adeilad yma sy'n derbyn cynnyrch o sawl ffarm bob dydd a'r farchnad yw honno. Ac mae'r farchnad eleni yn dathlu carreg filltir bwysig iawn yn ei hanes, sef ei phen-blwydd yn hanner cant oed. Ond mae hanes y farchnad hon yn mynd yn ôl ymhellach na hynny hyd yn oed. Rhyw 1000 o flynyddoedd i weud y gwir i'r dyddiau pan fydde pobl leol yn dod at ei gilydd i werthu cynnyrch yng Nghysgod Castell Abertawe. Fe symudodd y farchnad i sawl lleoliad arall yn y dre, cyn i farchnad Dan Do gael ei hagor am y tro cyntaf ym 1897, a hynny ar stryd Rhydychen. Yn ystod y rhyfel ym 1941, cafodd y farchnad i dinistrio'n llwyr, ac oherwydd hynny, a'i dati i ailadeiladu adeilad newydd sbon, wedi chynllunio a bwa arloesol yn rhan ohoni, ac ar y pryd, dyma'r adeilad mwyaf o'i fath yn Ewrop. Dyma ni, Gareth, yn yr adeilad fel mae heddi. Mae'n dipyn o adeilad, yn dyw e? Ydy, mae'n adeilad mawr. Mae dros 30,000 o droedfeddi sgwar o ardal tu fewn yr adeilad. Gas ei gynllunio gan partneriaeth Sir Percy Thomas sy'n penseiriau enwog iawn, sy'n gwneud nifer o adeiladau arall yng Nghymru, gan gynnwys y Guildhall yn Abertawe a ran y Brifysgol yn Aberystwyth hefyd. Yn ogystal â'r farchnad, mae ydych chi siopau ar y tu fas, a wrth gwrs oedd gwesti y dolffin yna hefyd. So oedd e'n eitha gamp ag gas adeiladu yn 1961. A mae wedi dod yn un o adeiladau pwysica'r ddinas erbyn nawr, yn gyfan pawb yn dod yma. Odi, mae lot o fwrlwm yn y ferched. Dwi'n cofio cael yn drago lan pan o'n i'n grwti yn y 60au a'r 70au. Yn fam ni, gorffwn i rownd y marchnata a prynu pethau fan hyn fel bara lawr y cocos yn ymwneud. I chi'n dal i ddod mewn beth waith? Odi, ni'n dod ma, ni'n byd gwell na bita bara lawr y cocos yn osod yn y botel o win gwyn dy fe. O, hyfryd! Lyfli. Mae'r ddelwedd yn arbennig. Lyfli. Y farchnad yma yn Abertawe yw'r farchnad Dan Do fwyaf yng Nghymru, ac mae'n gartre i dros 100 o stondinau. A mae yna nifer o'r stondinau hynny wedi bod yma ers y dechrau un. Dela Thomas i ni yma, stondin Mair Harris yn y farchnad. Beth yw hanes y stondin ma te? Mae wedi bod yma dros, fi'n gweud 60 years. Busnes yn gyfi o dde, cymerus i drostodd i pan priodes 20 mlynedd yn ôl. Beth chi'n meddwl yw pwysigrwydd y farchnad yma i ddinas fel Abertawe? Bwysig iawn yn gwybod mae'r cockles ar lafar bed. Chi sy'n mynd i gael yma yn arall. Bob man fi'n mynd, os fi'n cael amser i mynd i manen, a'r lle cyntaf fi'n mynd yw'r farchnad. A i fod yn onest, sa'n credu middwch i'r farchnad hyn. Mae siŵr gwybod y pethau mewn yma, sy'n lot o bethau chi'n ffili gwe, chi'n ffili gael mewn yma. Gallech chi, os o'ch chi moyn, wneud eich siopa i gyd mewn yma. A'r unig broblem yw i parco fel i gario fe o yma. Si dar am fwyaf man nawr yn canol dre, dydy ein. Siwmai, siwr wyt ti? Ti'n o reit? Ie, good, diolch. Da, allai gael 2 rysol y ti, please? Ie, allai dim problem. Diolch yn fawr. Maen nhw'n edrych yn fendigedig, da chi'n rhedian. Ti sy'n gyfrifol am ei wneud nhw? Odyn, ie, ni sy'n neud nhw gyd lawr o ffarm dyn ni yn Ancaredig, jyst i fast cyfyrddin. A fi wedi gwneud cwbl unan, pan wedi dechrau. Mae'n mas yn gwerthu nhw nawr. Wel, na fi rhedianiadau ti gario ymlaen. Beth yw pris y rysol fan yna? 5.20 please. Reit. Na ti? Iawn. Gwrdd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr ti. Iawn. Diolch, hwyl nawr. Hwyl nawr. Ac ni fydd yr un ymweliad ar farchnad hon yn gyflawn heb alw draw i'r stondin gocos a'r bara lawr. Lucy, ti'n un sy'n gweithio yma stondin Carol Watts yn y farchnad. Stondin, o'n i'n deall wedi bod yma ers y dechrau i gyd. Chi'n gwerthu beth ni'n gweld rhai o'r pethau mwyaf poblogaidd sy'n yma falle, y cocos a'r bara lawr. Pa mor boblogaidd yn nhw yma ar y stondin? Maen nhw'n poblogaidd iawn. Mae'n pobl o wahanol odrannau yn dod mewn i prynu cocos a bara lawr. Hefyd cocos yn y siel. Pa fath o bethau eraill ych chi'n gwerthu yma ar y cyfan? Ni'n cael whelks a hefyd mussels yn y siel. A fel seafood a
popeth fel hwnna hefyd. Beth oedd ti'n gweud sydd yn gwerthu orau gyda chi ar y stoni? Beth yw'r pethau mwyaf poblogaidd oedd ti'n gweud? Bara lawr fi'n meddwl a cocos, mae'n fwy traddodiadol i Abertawe. Carwyn Jones, wyneb cyfarwydd yma yn y farchnad. Pwy mor aml chi'n cael y cyfle i ddod i farchnad Abertawe fel hyn? So wedi bod mas amser nawr, achos byw ym Mhen y Bod, wrth gwrs wedi cael lot o gyfle, ond ar un adeg, o'n i'n byw yn Abertawe ar un adeg, o'n i'n dod yma lot. Oedd yna ci wastad yn dod fan hyn, achos oedd e'n bita cockles a vinegar, wastad, mewn cwdyn, achos oedd e'n smoco sio gymaint, na gyr wedi gallu blasu. So vinegar a cockles, fi'n cofio'r gwynt, a na pam, mi wastad wedi bod yn hoff o'r farchnad hyn. Mae yna digon o gynnyrch lleol yma, cynnyrch y gwyr, cynnyrch ffres a cynnyrch da. Ac hefyd mae yna stondyn da pysgod ffres yma. A di chi ddim yn cael hynny yn llawer o lefydd. Ers pryd i chi wedi bod yn dod i'r farchnad yma? O, ys blynydde. Ar bod fi grwtyn am ni. Oedd ar un farchnad. Siwr di chi'n gweld y farchnad wedi newid ar hyd y blynyddoedd? O, wedi newid i'r gwell wedi ni. O, mae popeth mas e. Pob peth, glan, ffeis, cig, unrhyw beth chi am. Beth sy'n bwysig dros ben yw, wrth mynd rown, mae yna gymysgedd o stondinau yma, a maen nhw'n llawn. Mewn rhai llefydd chi'n mynd, chi'n gweld bod rai o'r stondinau yn wag, ond mae dal i fod lot o fywyd yn y farchnad hyn. Ac i chi ffermwyr sy'n achwyn bod yna ddim byd mewn marchnad ar eich cyfer chi, wel meddyliwch to, achos mae yna rhywbeth yma ar gyfer pawb. Felly, penblwydd hapus i'r farchnad a phob lwc am yr hanner can mlynedd nesaf.